Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Полған на чир пос оңдайлы чапсых, пірдеезіне тӧӧй нимес танығларға пай. Тоң хакас чоны чуртапчатхан чирлерде улам ох хынығ чоохтар истіп аларға чарир. Пӱӱнгі кӧзідібісте піс Паза чиріндегі ааллардаңар чооғыбысты узаратчабыс. Тирең дее полбаза, суғҷам пар. Пу сӧстер Паза суғҷахха чахсы килісчелер. Ах тасхыллардаң Асхыс суға теере суун ағысчатхан улуғ нимес суғҷах чӱзерлеп, муңарлап таа чыллар аның хастада чуртапчатхан чоннарға чуртас пирче. Пістің мал тудып чуртаан ӧбекелерібіс тиктең нимес пу суғ хазында чурт салынарға хынғаннар. 1920 чылда пу орыннарда сигіс аал пічікке кирілтір. Апчаков аал, анда 36 кізі чуртаптыр, Ефимов — 264 кізі, Зимников — 132 чуртағҷы саналтыр, Каримов аалда 126, Цыганов — 96, Чичконов улуста 60 кізі, Тилоков аалында 120, паза Суханов аалда 162 кізі чуртаптыр 1920 чылда. Амды пу аалҷахтар орнында ӱс ле аал хала парған. Оларның пірсі, Суханов аалы, амды Индіркі Паза полча. Пазадағы аал чӧбінің кіні. Пурунғыда пу аалны мында чуртаан пай кізі Сухан Толмашовтың адынаң адаан полтырлар. Анаң пу ханны чох итіп, ӱлгӱ алысханда, ызыға аслапчалар нооза. Ызыға прай семьязынаң хада чӧріскеннер. Ну, андох ызых тӧреен полар ол Толмашов. Піди чонға мағат полысхан кізі полтыр ол. Индіркі Паза аалда Сухан Толмашов пайның тадар ибі ам даа турча. Аны хайраллап халар ӱчӱн садызып алып, туразынаң хости турғыс салтыр Камзар Чертыков. Ол Сукан пайдың тадар ибізі полтыр. Анаң аны раскулачивать полғанда, ол совхозный, колхозный, анда колхоз полған, колхозный конюшня полған. Анаң совхоз полысханда аттаң тың тузаланминчатханнар, тігі тракторлар пар полысхан. Ол, ниме, тадар ибіс сайыл парчатхан уже, анаң минің апчағым анда даа управляющий полып тоғынчатхан. Ол аны как одың атып, ниме полған, выписывать пол полған, анаң піс аны, ниме, хай іріктеп парған чирлерін алыстырып, ит салғабыс. Ол пай Цукановтың, Цукан пайдың фамилиязы Толмашов полды. Аның тадар ибіс. Аны пу аалдың тӧстегҷізі санапчалар бе? Ну вот, ниме, хайди-да пайлардың адынаң адалҷаң ведь. Кічіҷек ааллар, видимо, полтыр. А ол Цукан пайды улуғларынаң чоохтасхам мында, хаҷан летопись пасханда. Олар аны хомайлабаҷаңнар. Чахсы кізі полған тіпчелер. Работниктернең хада пір столда азыранҷаң тіпчелер. Ну, в общем, кізілерді хыйыхтабаҷаң полтыр. Пай тузындағы хумартхыларның пірсі мына пу Индіркі Паза аалда турчатхан тадар ибі полча. Сухан аалында колхоз 1930 чылда тӧстелтір. Ол аал хонии ӧмезіне 15 сӧбіре кіртір. Колхозта 150 інек, 600 хой, 40 ат, 18 салды саналған. Совет ӱлгӱзі саха тур пастаанаң хакас аалларындағы чуртас саңай алыс парыбысхан. Чонны имнирге, ӱгредерге ырахтаң ӱгредігліг кізілер кил сыххан. Надежда Романовна Василькова Паза чирінзер Смоленск облазынаң килген ӱгретчі тоғызына. Ой, какая База была. Мы как увидели, так плакать сразу стали. Ну, избушки сейчас. Вот напротив, вот через дорогу домик стоит. Это домик, дом был. А ещё был помещичий дом. Вот там он. Конечно. Да. Была. А остальные избушки без крыш. На крышах, ну, землёй покрыты были, и трава росла на крыше. Надежда Романовна тоғынып пастаан школада амды музей орныхча. Ӱгретчілернің, аал чуртағҷыларының, ӱгренҷілернің кӱстенгенінең улуғ нимес, че турыстыра музей тоғынып пастаан. Мин толдыра ниме пиргем. Школаға 95 чылда, Юрий Каш директор школы полчатханда. Анаң пу аал музейіне кӧп ниме пиргем. Кемнің халған ол сірерде? А? Кемнің халған нимелер ол? Тә, тысха мыстыртса. Мының алнында. Мында ун салҷаң хазыңны киртпеселер бе тиҷе. Анаң андар ун ілгепчезің, халас итчең чи. Андағ ниме пиргем. Мындағ тоғылах айран, ну, ӱрек ме чи? Ноға? Айранда андағ. Хайах итчең ме? Хайах итчең. Хайах, ӱрек ме пулғаҷаң тиң. Андағ нимелер. Я, анаң даа пасха хайдағ-хайдағ нимелер пирілгілең. Тимір утюгтар мының алнында. Пу орында турған Сыр пазазы аал. Чир ис-пайын тілирі тиліп сыхханда, мында чис-табар тоғыстар пасталыбысханнар. Чағынғы ааллардаң, ыраххы даа чирлердең чон пеер ахча тоғынарға чыылыс сыххан. Мынаң ырах нимес Кӱлчектер аалы полтыр. Мынаң кӧрінмин чол. Кӱлчектер? Я, Мойнах чоны чуртаптыр. Хаҷан даа пурунда. Анаң чаа соонаң 47 чылда мында чис тазы таап алғаннар, ну, медный руда тіпчелер. Анаң чаа соонаң фронтовиктер, пістің аалдаң Линка Барахтаев мында шофёр полтыр. Ефим Ивандаев чиитте. Аның ипчізі мында ӱгретчі полтыр. Хыс фамилиязы Чанкова Евдокия. Мында хандыр улуғ школа полған, магазиннер, прай ниме полҷаң мында. Чуртас хандыр полҷаң чонның. Мин мында полҷам, пиҷем пеер иирге парған 55 чылда. Сабдар чистеме, Кочубеев Фёдорға. Анаң андар пісчем. Ынағ чон полҷаң, хазахтар, тадарлар, анда пасха-пасха нациялар. А тігде полған медный руда, анда пастағы штольня ӱр, ікінҷі штольня алтында ол чис тапчаң чир полған. Анаң пола-пола ол чабыл парғанда, иліг хайдағ-да чыллардаң сығара пилорама, леспромхоз чон тоғынған. Анаң 1969 чылда чабыл парғанда, прай чон мынаң пыдырап парған. Орыстар станциязар, Ағбанзар хайдар кӧслегленер. Пиидең килгеннер пиизер, Чоғархы аалдаң, Чоғархы аалдаң, тип, пістің аалдағылар пістің аалзар. Анаң пола-пола 74 чылда мында Топоев Коноңны иреп чығалғаннар. И Ивандаев, ну, улуғ Максим, Ивандаев Гавриланың семьязы. Анаң олар хайда-да 70 чылларда ла мынаң кӧскеннер. Анаң паза чон чуртап иніскен, ен пол парған. Ол тустарны сағысха киріп, Константин Кафтанович Костачаков ӱр полбаан чирлерҷе хынып пастыр чӧрче, піске, пу чирнің аалҷыларына, чирінің сілиин, чапсых орыннарын прай сілиинде кӧзіт пирерге кӱстенче. Пу суғҷахтың ады Хазых туразы ба? Пу Харасуғ, Хазых туразы пу чир адалча. Но пу суғ тик адалча, Хазых. Мының алнында ол казахтар малдаң турғаннар, хазахтар чи. Мында тура пӱдірген. Анаң даа Хазых туразы тіп адал парған. Ам прай ибіркі чирлер иди адалчалар, я? Ну, пу чағынғы. Мында ырах нимес Улуғыр, Адырғайы, Адырғайының алтында Састығ ӧзен. Пу Улуғырдың тігізі Аба чатчаң, Аба чатчаң хаялары тіңне кӧрініпче. Вот, иди адалча. Амох ырах нимес парзох, хуй кӧзіт пирем сірерге. Мына мындағы хуйҷахты бульдозердең чол идерге итіп, кӱрепстерҷе тохнырған. А мынҷа чол орынҷа, суғ орынҷа чол идіп алғаннар, ағастар чығына хаҷан даа мында. А мындар парзох, хуйҷах кӧзіт пирем. Хазых туразының хуюзы, иди адалча пу орын. Мындағ чирлер ибіркі орыннарда иледе. Оларны чағынғы ааллардағы олған-узах таа пілче. Пеер кіргені полғанын ала, хайдағ-да чидіг полҷаң. Чочыныстығ, че хынығ. Мында хуй, мындар тизік, тігзер тизік. Паза пастынзар мындар тизік. Амох піс андар кіребіс. Пу хойда мал пазының чарыптығы тістер орны кӧрче. Чодазы, наннары. Мында хаҷан даа пурунда таң мал идіп тутханнар. Кирген. Ну, нойма хасханнар, нойма тапханнар мында, пілдее чоғыл. Хорыхтығ пу хаялар, кізі ӱстӱне дее тӱс парғадығ. Сығаң пара. Пу чирлерде оттап оймахха кір парған маллар сӧӧктері бе мында чазырып соххан малларның халғаннар полар, кем пілер. Че Паза чирінде хойларны ээліг чирлерге санабаҷаңнар. Хасхы Мамса Майнагашевтің хайда-да пар хойы. Ол ағастығ пилде хайда-да, ол тағларда, Чартудығның пурунда. Ну, аны кірбеен де, кӧрбеен де, хайдаң пілерзің. Паза тағларындағы хойларны ӱнетін тархын археология учёныйлары істескені, олар пурунғы чонның чуртазының киречілері полчалар тіп санирға чарир. 72 чылдох май айда име Хызылчардаң спелеологтар килген уже. Анаң чииттіре анда чӧрҷең, ну, 67, 68 чылларда хой хадарда. Хойлар тахлағлап салған пу. Анаң ол спелеологтарға ол хойларды устан апчах тың марачызының ӱр тағаа парғанда пір хой кӧзіт пиргем. Анаң ӱр сыххас тағзар, ой, пӧзік чадавлы, анда тілің тоғыр тастаан че сірепчезің андар. Анда ол Каврилке Киргенековтың хойын кӧзіт пиргем. Анаң Каврилке Киргенеков хаҷанох чиит анда хойлаптыр, хой хадарчатханда, илігіне чыллардох. Аны кӧзіт пиргем, ой, тире 40 метр андар салбаңнасханда, істім хылчағастанча. Андар спелеологтарны хада тӱскем, олар тӱс парысханнар, тӱбінде чарых чол хамағындағы фонариктер. Ой, істім хылчағас, тӱс парған. Анаң сых полбинчам. Тізектерім хылчағастанча. Піди селбектепчелер, милдік. Істі тигір иблі усхус мындағ. А алтында хара суғ ахча. Ол 44 метр пазынаң. 70 чыл мының алнында пу орыннарда тоғыс хайнаан. Кӧп чон тоғынған пу чирлерде. Ол ыраххы тустарның киречілері руда ӧп салған орыннар. Олар турча полза, пілдірбин дее сығар. Пу тус аразынаң аңмыр, хар, чиллер, кӱн кӱзі оларны чир-чайаан салған тағларнаң тӧӧй ит парир. Пеер хаҷан даа чистілеен разведка турған орынзар чол тасталып таа парир. Пістің тыс пілбес чорыхчыбыс Константин Костачаков піске хатабох пурунғы танығларны кӧзітче. Ну, пу хазах туразох тиге килче. Мына мында пастағы штольнязы полтыр. А тігде ікінҷі штольнязы. А пу бетонкада сабдар чистен тізең, мында тоғынған уже. Руда чистің же, меттің. Име мында чуғҷаң полтырлар, пробазын, ноймазын алҷаң полтырлар. Анаң аны хайдар-да апарҷаң поларлар. Олар ынат, анаң мында суғда чуғҷаң полтырлар. Анаң мында тизік турбалар, анаң суғ мындар ахчаң полтыр. А мында площадказында име прай бетоннаң ох ит салған, оймахтары, тимірлері ам даа пілдірлепче. Пілбес, нинҷе ам даа изілбин турарлар кізі холынаң иділген пӱдіріглер. Чир-чайаанның тағ хаялары тізең муңарлапчалар, тур парирлар. Олох син ам даа турбастар ни. Азыр хая тӧзіндегі кӧк хаядаңар орындағы чонда илееде кип-чоох чӧрче. Хызмас пиҷем, не пу кӧк хая ӱстӱнде хыстаң оол турған теен. Хапха туфлилығлар тіпче. Пірсі кӧңнектіг, пірсі костюмнығ чи. А кӧміскелер чоғыл теен. Піди тудын алғаннар ойда чи, салысох ойдас парахчалар сал. Піди чайханыс турчалар тіпче. Изеннер, палалар. Анаң піди кӧр, ол хая чахтың ӱстӱнең. Тың даа пӧзік хая чахтың ӱстӱнең. Анаң ниме киректір, уйҷаң тіпче хыстар. Палалар, хойларын кӧрдің ме? Анаң пасхазын Лёня орта чох. Ниме, наныңар, иирде хойларың постары килер. Анаң сығара хойларын сӱрче, кӧрбин чох. Тағларым хадарча ол даа хыс. Мына андағ кирек полтыр ол. Кӧк хая ӱстӱнде полтырлар. Пӱӱн піс Паза чирінде пол килдібіс. Мында хас-хаҷаннаң чуртаан кізілер тӧреен чирлерінеңер иргі танығларны пілчеткені, чонның сағызы тіріг, ол тӧлдең тӧлге пирілер паза ундулбас тіп ізеніс пирче. Чонның сӧзі иң сын, иң киртістіг піліс нооза. Кічігдең сығара іркӧге чайалған кізі прай чуртазын чайаачы кирекке пир салған. Аның сіліг ӱнін Хакасияда ла нимес, пасха даа хан чирлерінде пӧзік паалааннар. Хакас чонының культуразын тилідерінде улуғ хозым иткен чир-суғҷыбыс, Хакасияның культураҷа саблығ тоғынҷызы Николай Николаевич Толмачевтеңер кӧзідігні хатапчабыс. Ӧскен-тӧреен чирім мындағ Хойбал аалы. Ну, пабам минің, ол піди малох аразында тоғынҷаң полған. Столяр полып, плотник полҷаң. А іҷем, пістің семья олғаннары кӧп полғабыс. Пістің сигіс ӧлең полғабыс. Ам халдыбыс ам читі ӧлең. Улуғбыс, пиҷебіс чоғыл ам. Ӱрен. А мин прайларның улуғлары полчам. Ӱн че хайдаң пирілген тіп сағынчазар? Ӱн, ну, мин сағынчам, аны ӱн минің іҷем дее сарынҷаң полған. Пабам минің маңат сарынҷаң. Пабамның ӱні маңат полған. Олардаң пирген полбас та паза мағаа. Прайзы хада чыылысып парза, піске хор даа кирек чоғыл, ниме, прайзы сарнапчалар. Ипчім Клара тоже ӱнніг сарынҷы. Ну вот, иди, мағаа ӱгренерге киліскенде, мин ам сарынҷы тіпчелер мині. А минің ноо даа туңмам, ноо даа пиҷелерім, ол харындастарым ӱгренген ползалар, может, мының ох, миннең ӧк артых чидіге читчектер. Мындағ улуғ, иптіг, сарынға хынчатхан сӧбіредең сыххан Николай Николаевич. Ол ідӧк ырҷы поларға сағынмаан полтыр. Че пасха кізілер аның ӱніне хынып, ӧкерсініп, ырҷы чолына киргеннер. Школаны тоосчатханда, национальный школа тоосхам мин. Ам гимназия адалчаң. Анда мин тоғыс класс соонаң ол школьный хорда сарнаҷаңмын. Ол хорда солист даже полҷаңмын, ол сарыннар. Анда Старухин Алексей Семёнович полған, ол музыка апарҷаң школада. Анаң анда сарнап, анаң областьтаң сығара Семён Константинович Добров, анда зав. отделом культуры полчаттыр. Анаң ол национальный школазар киліп, сарынҷы ӱнніг палаларны чыып, прай Хакасиядаң Хызылчарзар музыкальный училищеға ӱгренерге апарарға андағ чарадығ алтырлар. Прай Хакасиядаң чыып алып, анда апарып, ол училищеға кирерге. Культура кӧдірер оңдайынҷа. Ол Семён Константинович. Анаң пістің школадаң ӱс пала ал полғаннар. Мин тоғыс класс тоозып алып. Пісті прай чыып алып, 13 пе, 14 пе кізі. Анаң пісті пароходтығ кем суғҷа Хызылчарзар апарғаннар. Анда парғанда и Клара Ефимовна, ол Асхыс районнаң сығара партыр. Анаң анда парғанда Клараны ал полтырлар, вокальныйға мині ал полтырлар. И Болганов Кириллді трубадаң, трубачты. Ӱс кізі дее анда хал халғабыс училищеде. Анаң ӱгренгебіс анда пір чыл. Мин ікінҷі чылында, 61 чылда мында Ағбанда азыбыстырлар училище музыкальный. Анаң мин андар пеер килібіскем Ағбанзар. Ноға? А? Ноға? Ну, мында ибге чағын, иб хыринда, пос чирінде, тіп, пеер килібіс. Ну, анаң 61 чылда мин армия хабыл парысхам. Сағынмаам даа, вот, хайди музыка ӱгренерге тіп. Вот мині кӧр салып, ис салып, андар чол кӧзіт пиргеннер. Мин сағынғам, армиядаң килзе, музыка чағын чӧрбеске полза, анда мин армияда спорттаң айғасчаңмын. Спорттаң, анаң, ну, мында таныс ӱгретчілер, музыкальный училищенің дее директор Лев Григорьевич Ревич тудып алып, мині неделя чӧптеп, чӧптеп. Син че мында ӱгреніп пастаазың, вот мында пар синің прай ниме, син мыны тоозып ал, тоғыназың тіп. Анаң чӧпке кір парғам. Ағбандағы музыка училищезінде ӱгренчеткенде, чахсы ӱнніг оол ідӧк «Кӱн чахайағы» ансамбльде ырлаҷаң. Ол ансамбль сылтаанда паза соонаң тоғыс хоостыра улуғ, кічіг сценаларға сыхчаң. Аймах аал-городтарда, пасха хан чирінде дее поларға киліскен. Че иң пастағы улуғ сцена ол телевидениеде суурынғанын санапча. 64, 65 чылларда тоғынып пастапсханда телевидение. Иң пастағы сарын полған минің, ниме, «Часхы таң». Тюкпеевтің сӧстеріне, Челбораковтың кӧӧнең. Иң не пастағызын сыххам ол нимеде, пістің наа телевидениеде. Анда хайдағ-да лампалар полҷаң, ізіг, ізіг. Ну вот ол сарыннаң мин пастаам. Айдаң килдің, часхы таң, тӱн чӱрееме урындың. Хайда чӧрдің, часхы таң, кемнің кӧңнін алдың? Хайда чӧрдің, часхы таң, кемнің кӧңнін алдың? Ол тустаң сығара Николай Толмачев чонның хынған ырҷызы пол парған. Че чир-пазымнығ кізі чылтыс ағырина саптырбаан, сабланыс теен нимені дее сизінмеен. Кӧп чон искен ол сарынны, кӧп чон иң пастағызын истіп, может быть, иң пастағызын телевизор кӧріп, іди таңнастығ полған полар чонға. Сабланысты хаҷан сірер, ниме, посха сизінібісхазар? Сірерні таныбысханнар. Сабланыс. Сабланысты мин хайди-да, вот, амғы туста тіпчелер, вот. Піди пірее артисттар кинода суурынып, мында прай чон кӧріп, иртен турза, уже тігі чылтыс пол парған, тигірдегі саблығ чылтыс пол парған тіпчелер. А мин андағ нимені пірдее сизінмеем мының алнында. Сизінмеем. Мин піди хайди-да чонның кӧңнін кӧріп, піди концертта полза, ойыннаң чӧрҷеңміс мының алнында. Олох студент тузында, туста. Мының алнында мында хайдағ-да кибір полҷаң пістің областьта. Отдел культурадаң сығара писательлер, поэттер, композиторлар, сарынҷылар, піди аалларҷа чӧріп, чон алнына, чонға поэттер постарының, ниме, стихтарын, писательлер постарының пу, ниме, произведениелерін, нойын пасчалар, нимедеңер пасчалар, іди чон алнына сығып. Сарынҷылар, вот ол наа сарыннарны сығарып, анда іди чӧрҷеңміс, анда пістің Владимир Герасимович Чаптыков, Клара Ефимовна. Мин олардың аразында ідӧк Таштып районынҷа, Асхыс районынҷа, піди пірее неделяҷа чӧріпчеңміс іди, аалдаң аалға. Вот ол маңат кибір полған. Вот анда ол туста мин хайди-да чонның алнында сарнап, чонға пастағы сарын, пастағы нимелерні, кӧглерні кӧзітіп, анда кізінің кӧңні кӧдірілген. Ну, анда даа мин піди сағынмаам, что мин уғаа даа саблығ. Пістің саблығ сарынҷыларның алдында, оларның хости чӧрчетсем, ағаа мин ӧрінҷеңмін. Пістің ол андағ саблығ сарынҷыларнаң хада чӧрчем тіп. Мындағ чайаачы чорыхтарға Николай Николаевич удаа чӧрҷең. Чоннаң тоғазарға хынҷаң, кӧңні кӧдірілҷең. Пір хати мындағ чорыхта чиит тустох полған ол ниме. Ол позының часказын таап алған. Піске піди чорых сығарға киліс парған. Олар студенттер, хакасский факультеттің. И вот ол Карпов, Доможаков, нимелер. И піди аалларҷа парарға тик сағыныбыстырлар. Постарының студенттерінең хада. Анаң оларға кирек пол парған музыкант, кирек пол парған баянист, ну, сарынҷылар. Анаң олар тіптірлер, пістің арғыстарыбыс пар мында, музыкальный училищедең. Юрий Самарин, мин, и анаң даа пасха Баинов, анда, ну, миннең хада ӱгренчеткен ооллар, хыстар. Анаң олар пісті чӧптеп алғаннар хада парарға. Піс чӧргебіс анда Асхыс районынҷа. Хызылас аалларда, анаң Пудырахта даа, ол пу Таштып районында чӧрерге киліс парған. Чайғы туста часхар полған. Анаң анда піди концерттең хада чӧріп, анаң пістің ооллар, оларның хыстар, піди хада, ниме, таныслап алып, анаң піди ӱлӱкӱннер полза, пірігілҷең полғабыс хада. Ну, анаң ол сыннаң Клараны мин кӧр салған полбаспын паза. Ам хызыҷахтар талап алча тіпчелер, я, па, тӱлегедім оларды, а пістің тузыбыста олар хынған хыстарын пірдее пос салбаҷаңнар. И анаң, ниме, пістің арабыс 8 час, ниме, пірдее мині пос салбаан, анаң, ниме, ну, чоохтас, пионерский лагерьде парыбыссам, тоғынарға, андар пічік пасчаң, и сахта полҷаң, ой, пионерский лагерь нимезінің. Мының пістің тузыбыс тоозылча, анымҷохтар.